السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çok ilk ve canını vermeye hazır olan sahabelerden birisi Hazreti Ammar bin Yasir idi radıyallahu anh. Onun babası Hazreti Yasir Kahtani nesilden idi. Yemen onun asıl vatanıydı. Kendi iki kardeşi Haris ve Malik'le birlikte Mekke'ye geldiği bir kardeşini aramak için. Haris ve Malik Yemen'e geri döndüler ve Hazreti Yasir Mekke'ye ikamet etti. Ve Ebu Huzeyfe Makhzumi ile kardeşlik haline geldi. Hazreti Ebu Huzeyfe kendisi cariyesi Hazreti Sümeyye ile onu evlendirdi. Hazreti Ammar ondan doğdu. Ebu Huzeyfe'nin vefatına kadar Hazreti Ammar ve Hazreti Yasir kendisiyle birlikte kaldılar. İslam başlayınca Hazreti Yasir, Hazreti Sümeyye ve Hazreti Ammar ve onun kardeşi Hazreti Abdullah bin Yasir mümin oldular, iman ettiler. Hazreti Ammar bin Yasir diyor ki, ben Hazreti Süheyb bin Sinan'dan Dar-ı Arkem'in kapısında kendisiyle görüştüm. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dar-ı Arkam'daydı. Ben Süheyb'e sordum, sen hangi niyetle geldin? Süheyb dedi ki, senin niyetin ne? Ben dedim ki, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına giderek onun kelamını dinleyeyim. Süheyb dedi ki, benim de niyetim aynıdır. Hz. Ammar diyor ki, biz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine çıktık, huzuruna çıktık. Kendisi bize İslamiyet hakkında bilgi verdi. Biz İslamiyet'i kabul ettik. Biz akşama kadar orada kaldık. Sonra biz gizli gizli Dar-ı Erkem'den dışarı çıktık. Hazreti Ammar ve Hazreti Süheyb Müslüman oldukları zaman 30'dan daha fazla kimse Müslüman olmuşlardı. Sahih Buhari'nin bir rivayeti vardır. Hazreti Ammar bin Yasir dedi ki, ben Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. O zaman kendisiyle birlikte yalnız 5 köle ve 2 kadın ve Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh vardı. Hazreti Musleh Mevud radıyallahu anh 2. halife bu eshablar hakkında bir yerde zikrederek şöyle diyor. Mekke'nin en üst ailelerinden dahi bir
çok kimseyi Allah-u Teala hizmet etmeyi nasip etti kendilerine ve fakirlerden dahi birçok kimse Müslüman oldular ve çok büyük hizmetlerde bulundular. Bakın diyor, Hazreti Ali çok üst aileden idi. Hazreti Hamza en üst ailelerden birisine mensup idi. Hazreti Ömer radıyallahu anh en üst bir aileden idi. Hazreti Osman en üst aileden idi. Buna mukabil Hazreti Zeyd, Hazreti Bilal ve Hazreti Samura ve Khubab ve Suheyb ve Amir ve Ammar, Abu Fukayha küçük sayılan kimselerden idiler. Güya büyük kimselerden dahi Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim hizmetçileri seçildi ve küçük kimselerden dahi Kur'an-ı Kerim'in hizmetçileri seçildi. Küçük sayılan. Bir yerde kendisi dedi ki Hazreti Sümeyye bir cariye idi. Kafirler kendisine eziyet ederlerdi ki o imanı terk etsin. Fakat o da sarsılmadı. İmanını kimse sarsamadı. Bir gün öfkelenerek Ebu Cehil onun avret yerine kılıç vurdu, mızrak vurdu ve onu şehit etti. Hazreti Ammar onun oğluydu ve o da kavrulan kuş üzerinde yatırılırdı ve çok eziyet edilirdi kendisine. Hazret Urva bin Zübeyir radıyallahu anh rivayet eder, bir yerde yazılıdır. Hazreti Ammar bin Yasir Mekke'de zayıf kimselerden idi. Kendisi eziyet ediliyordu ki kendi dininden geri dönsün. Muhammed bin Ömer diyor ki küçük zayıf sayılan mustazafin zayıf kimseler vardı ya, sayılan kimseler, Allah-u Teala onlardan bahsetmiştir Kur'an-ı Kerim'de. Bu öyle kimseler idi ki Mekke'de onların kabileleri yoktu ve onların bir koruyucusu dahi yoktu. Güçleri de yoktu. Kureyş onları öğleyin kavrulan kum üzerinde onlara eziyet ederlerdi ki dinlerden geri dönsünler. Aynı şekilde Hz. Ömer bin el-Hakem diyor ki Hz. Ammar bin Yasir, Hz. Suheyb, Hz. Ebu Fukayha ya o kadar zulüm ediliyorlardı bunlar ki onların dilinden bazı kelimeler çıkarırdı ki onlar hak görmüyorlardı o kelimeleri. Fakat düşman zulüm ederek onların ağızlarından bu gibi kelimeler çıkartırdı. Aynı şekilde bir rivayet vardır. Muhammed bin Ka'b beyan eder. Adamın birisi bana söyledi. O Hazreti Ammar bin Yasir'i pijamalı şekilde gördü. Diyor ki ben onun bedeni üzerinde bazı izler gördüm. Sordum nedir bu? Hazreti Ammar dedi ki bu iza, eziyet alametleridir ki Mekke Kureyşleri öğleyin kavrulan kum üzerinde bana veriyorlardı bu eziyet. Müşrikler Hazreti Ammar'ı ateş ile yaktılar. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ammar'ın yanından geçti. Onun başını okşadı ve dedi ki ya naru kuni bardan ve selaman ala Ammar'in kama kunte ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim aleyhisselam gibi Ammar üzerinde dahi sen selamet ve serin ol. Rivayet vardır. Hazreti Osman bin Affan beyan eder. Ben ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin vadisinden geçiyorduk. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim ağzımı tutmuştu. Biz Abu Ammar'ın ve onun annesinin yanına gittik. Onlar eziyet ediliyorlardı. Hazreti Yasir dedi ki ebediyen böyle mi olacak? Hazreti Yasir'e dedi ki sabredin. Ey Allah, dua etti. Resulullah ya Rabbi Ali Yasir'i mağfiret eyle. Şüphesiz sen bunu zaten yapmıştın.
Yani Allah-u Teala Hazreti Resulullah'a söylediydi ki onlar affedilmişlerdir. Mağfiretleri olmuştur. Bu eziyetlerden geçtikleri için. Bir rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali Ammar'ın yanından geçti. Onlar eziyet ediliyorlardı. Resulullah buyurdu ki ey Ali Ammar mutlu olun. Şüphesiz sizin için cennet sözü vardır. Bir rivayet vardır. Ali Yasir'in yanından geçti. Hazreti Abdullah bin Mesud'dan rivayet edilmiştir. İlk olarak İslamiyet'i kabul eden 7 kimseydi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ammar ve onun annesi Hazreti Sümeyye, Hazreti Süheyb, Hazreti Bilal ve Hazreti Mikdad. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in korudu Yüce Allah. Onun amcası Abu Talib vasıtasıyla ve Hazreti Ebu Bekir'i onun kavmi korudu kendisini. Bu rivayetlerde sayılar bakımından yanlışlık dahi olabilir. Çünkü o zamana kadar 30 kimse Müslüman olmuştu. Ammar Müslüman olduğu zaman. Fakat bunun rivayeti böyledir. Bu kimseler idi. Öyle kimseler idi ki bunlar eziyet ediliyorlardı. Bu beyan ediyor. Hazreti Ebu Bakır'ın kavmi vasıtasıyla korunuyordu ve diğer geri kalanlar müşrikleri yakaladılar. Onlara kavrulan kum üzerinde yatırırlardı. Yalnız Bilal dışında hiç kimse yoktu ki onların eziyetine göre yürümesin. Bilal kendi canını Allah için fena etmişti. Onun kavmi yüzünden küçük düşürülüyordu. Kureyş onları çocuklara verirdi ve onları Mekke'nin sokaklarında götürürlerdi. Ve o da ahad diyordu. Yani Allah tektir, Allah tektir. Hazreti Ammar'ı müşrikler suda batırarak eziyet veriyorlardı. Hazreti Ammar'a suya dağıtırlardı ve döverlerdi ve diğer eziyetler vardı. Bugünlerde dahi dünyada veriliyor bazı suçlulara, sanıklara, muhaliflerine yahut bazı hükümetler dahi kendi suçlularına bu gibi eziyetle veriyorlardı. Fakat ondan daha büyük eziyet veriliyordu. Bir rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ammar ile görüştü. O zaman Hazreti Ammar ağlıyordu. Hazreti Resulullah Hazreti Ammar'ın gözlerinden yaşlar silmeye başladı ve dedi ki kafirler seni yakaladılar. Sonra suda batırdılar. Ve sen şu söyledin, şu sözler. Tekrar sana söylerlerse aynı şey tekrar söyle. Bunun detayları Sirat Hatemun Nebiyyin ve diğer rivayetlerle alakalı olarak Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh şöyle beyan etmiştir. Ammar ve onun babası Yasir ve onun annesi Sümeyye Beni Makhzum ki kölesi idi Hazreti Sümeyye. Bir zamanlar o kadar eziyet ediyorlardı ki onun durumunu dinleyerek insanın bedeni sarsılır. Bir gün bu İslamiyet'e can veren bu kimselerin cemaati bir bedensel bir eziyet ile baş başaydılar. Tesadüfen Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o yöne geldi. Resulullah onları gördü ve acı bir şekilde dedi ki sabran ya ala Yasir feyna muidakumul cennet. Ey Ali Yasir sabredin. Sabrı terk etmeyin ki Allah-u Teala sizin bu eziyetlerine mukabil size cennet hazırlamıştır. Sonunda Yasir bu azap durumunda öldü, şehit oldu ve Sümeyye'nin buduna Ebu Cehil mızrak vurdu ki onun avrat yerine kadar geçti ve o da zavallı orada çırpınarak can verdi. Yalnız Ammar baki kaldıydı. Ona da o kimseler çok eziyet ettiler. Ve ona dedi ki sen Muhammed'i inkar etmedikçe sana inkar etmeye devam edecek. Aynı şekilde en sonunda Ammar çok
mecbur kalarak bazı uygunsuz kelimeler söylediler. Kafirler onu söylediler. Fakat ondan sonra Hazreti Ammar hemen Hazreti Resulullah'ın hizmetine çıktı. Ve hüngür hüngür ağlamaya başladı. Resulullah sordu. Ammar ne var? Niye ağlıyorsun? O dedi ki ya Resulallah ben helak oldum. Zalimler bana o kadar eziyet ettiler ki ben dilimden bazı kelimeler çıktı sizin aleyhinizde. Öyle uygunsuz kelimeler söyledim ki yanlış idiler. Resulullah dedi ki kalbinin durumu nasıl görüyorsun? O arz etti ki ya Resulallah benim kalbim aynı şekilde mümindir ve Allah ve onun Resulünün sevgisiyle doludur. Resulullah buyurdu ki o zaman mesele yok. Allah-u Teala senin bu hatanı affedecek. Affetsin. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Çeşme-i Marifet adlı eserinde bir Hindu Prakash Devji'nin bir eserinden bahsetmiştir. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayat hikayesi olarak yazdıydı. Bu eserden bazı alıntılar yapmıştır. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki onun alıntısından cemaatine nasihat ettiydi. Bu kitap satın alın ve onu okuyun. Gayrimüslim onu yazmıştır. Sonra dedi ki bu Brahman'ın kitabının özeti olarak ben burada yazıyorum diyor. Onlar şöyle diyor. Öyle şöyle yazdı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yapılan, kendisine yapılan zulüm kendisini sabrediyordu. Fakat kendi dostlarının aziyetlerini görerek kalbi çıkıyordu kalbinden, elinden. Resulullah kendisi hakkında sabrediyordu fakat dostlarının zulmü çok eziyet veriyordu kendisine ve çok çırpınıyordu Resulullah. Bu fakir müminlere çok eziyet edilmişti. İnsanlar, kafirler onları yakalayıp götürürlerdi ormana ve çırılçıplak onları kavrulan kum üzerine yatırırlardı ve onların göğüsleri üzerine taş koyarlardı. Onlar ateşten çırpınıyorlardı. Dilleri dışarı çıkıyordu. Birçok kimse şehit oldu. Bu mezlumlardan bir tanesi Hazreti Ammar idi. Bu havsala ve sabırdan dolayı zulümlere mukabil gösterdi onu. Sabır gösterdi. Hazreti Ammar dememiz lazım. Onun ayakları ve elleri bağlayarak aynı kavrulan kuz üzerine yatırılıyordu ve göğsü üzerine taş konuyordu ve deniyordu ki Muhammed'e küfret. Ve aynı şekilde yaşlı babasına aynı muamele yapıldı. Yaşlı annesi Sümeyye bunu göremedi ve acizane feryat etti. Onun içine onun gözü önünde onun kocası ve genç oğluna zulmediliyordu. O çırılçıplak yapıldı ve hayasız bir şekilde öyle eziyet verildi ki onu beyan etmek dahi haya dışındadır. Sonunda bu hayat bu çırpınarak o kadın, imanlı kadın canını verdi. Özetini beyan etti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu Hindu'nun eserinden aldı. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sireti hakkında yazdıydı ve kendisinin eshabları hakkında yazdıydı bunu. Bu Hindu. Sufyan kendi babasından rivayet eder. Hazreti Ammar o ilk insan idi ki kendi evinde cami yaptıydı, mescid yaptıydı ibadet için. Hazreti Ammar bin Yasir Medine'ye hicret ederek Medine'ye geldi. Hazreti Mubaşşir bin Abdülmunzir'in evinde kaldı. İkamet etti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Huzeyfe bin Al-Yaman radıyallahu anhu ve Hazreti Ammar radıyallahu anhu arasında kardeşlik, muahat kurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ammar'ın ikameti için bir toprak parçası verdi. Ata bin Rebah diyor ki Hazreti Abu Salma ve Ümmü Salma hicret ettiler ve Hazreti Ammar bin Yasir onların dostuydu. Onlarla birlikte gittiler. Hazreti Ammar bin Yasir Hazreti Ümmü Salma'nın süt kardeşiydi. İkrima'da rivayet vardır. Hazreti Abdullah bin Abbas ona ve
oğluna Ali bin Abdullah'a dedi ki Hazreti Abu Said Hudri'nin yanına git ve onun sözünü dinle. Biz onun yanına gittik. O ve onun kardeşi kendi bir bağındaydılar. Onu suluyorlardı bahçesini. Onlar bizi gördüler, geldiler ve yere oturdular. Ve dediler ki biz Cami-i Nebevi yaparken teker teker taşlar getiriyorlardı. Ammar bin Yasir 2 taş getiriyordu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yanından geçti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun başından toz sildi ve dedi ki yazık, isyancılar bunu öldürecek. Hazreti Ammar onu Allah'a çağırıyor olacak ve onlar onu ateşe çağırıyor olacaklar. Hazreti Ammar şöyle dua ederdi: ben fitnelerden Allahu Teala'ya sığınıyorum. Hazreti Abdullah bin Abi Huzeyl'de rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi camisini yaptığı zaman bütün kavim taşlar taşıyordu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ammar dahi taşları getiriyordu. Hazreti Ammar bu şiir okuyordu: Nahnul muslimuna nabtanil masacida. Biz Müslümanlarız, biz camileri yaparız. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki tekrar aynı kelimeleri tekrar ediyordu. Hazreti Ammar daha önce hastaydı. Bazı kimseler dediler ki bugün Ammar mutlaka ölecek çünkü çok fazla iş yapıyor ve hastalıktan çıkmıştır, zaaf çok fazladır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu dinleyince Hazreti Ammar'ın elinden taşları düşürdü ve ona dedi ki biraz istirahat et. Çok hasta, zayıf olduğu zaman dahi bunlar hizmetten uzak durmak istemiyorlardı. Hazreti Ümmü Seleme beyan ediyor. Selema, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Ammar'ı isyancılar öldürecekler. Hazreti Ammar bin Yasir Bedir ve Uhud ve Handek bütün gazvelerde Resulullah ile birlikte idi. Rizvan biyatine dahi vardı orada. Beyt-i Rizvan öyle bir biyattır ki Hudeybiye zamanında Hudeybiye anlaşması yapıldığı zaman Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sefir olarak söz söylemek için Mekke'ye gönderdiği Hazreti Osman'ı, o zaman onlar kendisine mani oldular kafirler. Ve meşhur oldu Müslümanlar arasında ki Hazreti Osman şehit edilmiştir. Bunun üzerine Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara bir ağacın altında topladı. Ve buyurdu ki bugün ben hepinizden söz almak istiyorum. Hiçbir kimse arkasını göstermeyecek ve canını verme hazır olacak fakat buradan ayrılmayacak bu yerden. Bu ilan üzerine deniliyor ki eshablar biat etmek için birbirinin üzerine düşüyorlardı. Biat olurken Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi sol elini sağ eli üzerine koydu ve dedi ki bu Hazreti Osman'ın elidir. Çünkü eğer o olsaydı geri kalmazdı. Daha sonra bu haber yanlış çıktı. Hazreti Osman geri döndü. Fakat Müslümanlar o zaman öyle bir biat ettiydi, söz verdiydiler ki biz canlarımızı vermeye hazır olacağız. Fakat bunun öcünü mutlaka alacağız ki biz sefir olarak gönderilen Hazreti Osman'ı onlar şehit ettiler yahut öldürdüler. Bunun öcünü mutlaka alacağız. Bir rivayet vardır. Hazreti Hakem bin Utaybe'den rivayet edilmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye teşrif buyurduğu zaman sabahleyin güneş çıkınca oraya teşrif buyurdu. Hazreti Ammar dedi ki Resulullah için öyle bir yer hazırlayalım ki orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gölgede oturabilsin ve namaz kılabilsin ve istirahat edebilsin. Hazreti Ammar birkaç taş topladı ve Kuba camisinin temelini koydu. Bu ilk camidir ki yapıldı ve Hazreti Ammar onu yaptı. Hazreti İbni Ömer radıyallahu anh diyor ki ben Yamama savaşında Hazreti Ammar'ı gördüm.
yüksek bir taş üzerinde durarak Müslümanları çağırıyordu. Çok cesur idi. Ey Müslümanlar taifesi, siz cennetten mi kaçıyorsunuz? Ben Ammar bin Yasir'im. Gelin bana gelin. Hazreti İbni Ömer radıyallahu anh diyor ki ben görüyordum ki onun bir kulağı yoktu, sarsılıyordu, kesilmişti fakat kendisi yine savaşıyordu. Tarık bin Şehab diyor ki yani kulak kesilen kulakla alakalı olarak benim tanıdığımdan bir adamın birisi Hazreti Ammar'a ecda dedi, yani kanı kesilmiş olan. Hazreti Ammar dedi ki sen en iyi kulağıma kötü dedin. Yani bu kulak Allah-u Teala'nın yolunda savaşırken kesildi, sen ona kötü diyorsun. Bu benim en iyi kulağımdır. Sen beni suçluyorsun. Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anh diyor ki benim ve Hazreti Ammar arasında bir konuşma geçti ve ben ona sert bir kelime söyledim. Hazreti Ammar bin Yasir beni şikayet etmek için Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gitti. Ben dahi oraya geçtim. O zaman Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e benden şikayet ediyordu. Ben orada sert davrandım kendisine karşı. Hazreti Resulullah sessiz idi ve bir şey söylemiyordu. Hazreti Ammar ağlamaya başladı ve arz etti, ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, siz Halit'in durumunu görmüyor musunuz? Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını kaldırdı ve dedi ki her kim Ammar'a düşman kesilirse Allah ona düşman olacak. Her kim Ammar'a düşmanlık beslerse Allah ona düşman olacak. Hazreti Halid bin Velid diyor ki o zaman dünyadan daha fazla ben bir şey sevmiyordum ki Ammar benimle barışsın. Hazreti Halid diyor ki ben Hazreti Ammar ile görüştüm ve ondan af diledim ve o benimle barıştı. Onun detayları başka bir yerde şöyle yazılıdır. Aştar diyor ki ben Hazreti Halid bin Velid'in beyan ettiğini gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni bir seriyeye gönderdi, bir savaşa gönderdi. Bir ordu gönderdiği Hazreti Ammar bin Yasir benimle birlikteydi. Bu savaş arasında biz öyle insanların yanına gittik ki orada bir aile Müslüman İslam'dan bahsettiği bir evde. Hazreti Ammar dedi ki bunlar tevhidi kabul eden kimselerdir. Fakat ben onun sözüne dikkat etmedim ve ona aynı muamele yaptım. Diğerlere yaptığım gibi. Hazreti Ammar beni korkuttu. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e görüşeceğim zaman bundan bahsedeceğim. Sonra Hazreti Ammar Resulullah'ın huzuruna çıktı ve bütün söz beyan etti. Hazreti Ammar gördü ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona yardım etmiyordu. Yani sessiz idi. Bu durumda geri döndü ki gözlerinden yaşlar akıyordu. Hazreti Halid diyor ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni çağırdı ve buyurdu ki ey Halid, Ammar'a kötü söyleme, sövme. Çünkü her kim ona kötü derse, onu söverse Allah-u Teala ona karşılık verecek. Ve her kim Ammar'a düşmanlık beslerse Allah ona düşman olacak. Her kim Ammar'a aptal diyorsa Allah-u Teala ona aptal diyecek. Hazreti Ali beyan eder. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındaydım. Hazreti Ammar bin Yasir izin aldı girmek için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izin verdi ve buyurdu ki pak ve pakize kimse hoş geldin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bu onur verdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Ammar her ne zaman iki şeye seçenek verilirse daima içinde rüşt ve hidayet olanı seçiyor. Daima fazla rüşt ve hidayet fazla olan şeyi seçiyor. Başka bir sahabi beyan ediyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Ammar bin Yasir'in bütün bedeninde iman girmiştir. Tam olarak imanlı bir kimsedir. Hazreti Ammar bin Yasir öyle kimseler arasında sayılıyorlardı ki Allah-u Teala onlara şeytandan sığınmasını almıştır. Hazreti İbrahim Alkama'dan rivayet ediyor. O dedi ki ben Suriye'ye gittim. İnsanlar dediler ki Hazreti Ebu Derda diyordu ki sizde o kimse var mıydı? Allah-u Teala onu şeytandan koruduydu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi diliyle onu beyan etmiştir. Yani Hazreti Ammar hakkında bunu beyan etti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye saldırmak için hazırlandığı zaman onu gizli tuttu ve eshablar hazırlanıyorlardı. Fakat genel değildi ki biz Mekke'ye saldıracağız. Bu seferde Bedri bir sahabi Hatim bin Balta yanlışlıkla Mekke'den gelmiş olan bir kadın eliyle gizli bir mektup Mekke'ye gönderdi. Orada Mekke'ye saldıracağının bütün hazırlıklarından bahsetti. O kadın mektupla birlikte gitti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala vahiy vasıtasıyla haber verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali birkaç kişiyle birlikte gönderdi. Ammar bin Yasir dahi onların kapsamındaydılar. O kadının arkasından gönderdi ve o mektup geri getirmelerini emretti. Bu olaydan bahsederek Hazreti Halifetul Mesih 1. Halife radıyallahu anh Nuruddin radıyallahu anh beyan ediyor. Sara adlı bir kadın Mekke'de yaşıyordu ve Bani Haşim'in ailesinde yetiştiriliyordu. O evlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethi için hazırlıklar içindeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi Medine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu. Sen Müslüman olarak mı Mekke'den kaçtın? O dedi ki hayır, ben Müslüman olarak gelmedim. Asıl şudur ki ben şu anda muhtacım ve sizin aileniz daima bana yardım ediyorlar. Onun için ben size geldim ki siz biraz mal yardımında bulunun. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara dedi ki onlara biraz yardım ettiler. Kumaş filan ve para verdiler ve ondan sonra geri Mekke'ye gitmek üzere idi. Bunun üzerine Hatib Eshab-ı Badr'dan idi. Ona 10 dirham verdi ve dedi ki ben sana bir mektup veriyorum. Bu mektup Mekke ahalisine ver. Bunu kabul etti o kadın ve o mektubu götürdü. Bu mektupta Hatib Hazreti Mekke ahalisine haber verdi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye saldıracağından hazır oldu. Siz uyanın. Daha Medine'den çıktıydı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala vahiy ilahi vasıtasıyla kendisine haber verdi ki o kadın bir mektup getiriyor. Hemen o zaman Hazreti Ali radıyallahu anh Ammar ve bir cemaat ile birlikte hemen gönderdi ki onu yakalayın ve ondan mektup geri alın. Eğer vermezse o zaman onu öldürün. O cemaat onu yakaladı yolda. O inkar etti ve yemin etti ki benim elimde bir mektup yok. Bunun üzerine Hazreti Ali kılıç çıkardı ve dedi ki bize yanlış söylenmedi. Vahiy ilahi vasıtasıyla bu haber verilmiştir. Mutlaka senin elinde mektup vardır. O da hemen başının saçından mektubu çıkardı korkudan dolayı ve Hatip'den olduğu öğrenildi. Hatip çağrıldı ve Resulullah sordu. Sen bu ne yaptın? O dedi ki ya Resulullah ben Allah adına yemin ediyorum. Ben iman olduğumdan beri hiçbir zaman kafir olmadım. Asıl şudur ki Mekke'de benim kabilenin bazı yardımcılarım yoktu. Ben bu mektuptan yalnız bunu istifade etmek istiyordum ki kafirler benim kabileme orada vardır onlara yardım etmesinler. Hatip öldürülsün dediler Hazreti Ömer galiba ve Resulullah dedi ki yok. Hazreti Ashab-ı Bedri'den memnun olmuştur ve demiştir ki ne yaparsanız yapın ben sizi affettim. Bu hatası yanlışlıkla idi. Müslümanlara zarar vermek niyetinde değildi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Ammar bin Yasir'i bir defa Kufe'nin valisi yaptı ve Kufe ahalisine göre şöyle bir buyruk yazdı. Ama ben Ammar bin Yasir'i Amir ve İbn Mesud'u muallim ve vezir olarak gönderiyorum. Beytul Mal dahi İbn Mesud'un eline verdim. Bunlar her ikisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce eshablarındandır. Onlar Bedir Savaşı'na katıldılar. Onun için her ikisine tabi olun. Ben İbni Umme Abd Hz. Abdullah bin Mesud hakkında ben sizi yer tuttum. Osman bin Hüneyf As-Savad bölgesi var Irak'ta. Onun
yeşilliklerinden dolayı ona sava deniliyor. Ben oraya bunları vali yaptım. Sonra Kufe'nin şikayetlerin yüzünden Hazreti Ömer, Hazreti Ammar bin Yasir'i azletti. Bir defa Hazreti Ömer ona sordu. Daha sonra benim seni azletmem senin huzuruna mı gitti? Hazreti Ammar dedi ki siz bana dediyseniz, sorduysanız ben o zaman dahi onu sevmediydim. Benim hoşuma gitmediydi. Sen beni ya, amir yaptığınız zaman fakat ben itaat edin, ben vali oldum. Ve o zaman dahi ben onu sevmediydim. Siz beni azlettiğiniz zaman. Tabii ki benim hoşuma gitmedi fakat ben ses çıkarmadım fakat tam olarak itaat etti. Öyle ki Hazreti Ömer kendisi sordu. O zaman kalbinde ne varsa onu beyan etti doğru bir şekilde. Hazreti Osman aleyhinde fitne çıkaranlar, münafıklar ve isyancılar Medine'de bir isyan çıkardılar. Şanssızlıkla, sadeliklerinden dolayı Hazreti Ammar bin Yasir dahi onların aldanmasına yakalandı. Fiilen hiçbir şekilde onlarla birlikte durmadı. İkinci halife Hazreti Müslim radıyallahu anh bir yerde bu konuda şöyle diyor. Yalnız 3 kişi Medine'den onlarla birlikteydiler. Birisi Muhammed bin Abi Bakır, Hazreti Ebu Bakır'ın oğluydu. Ve tarih yazarlar diyorlardı ki onun babasından dolayı kendisine saygı gösteriyordu. İnsan o düşünüyordu ki benim bir durumum vardı, haysiyetim. Yoksa dünyada bir üstünlük bir duruma sahibiydi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sohbetinde dahi bulunmamıştı. Ve daha sonra dahi din bilgisini elde etmemişti. Hiccetul Veda zamanında doğdu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı zamanında dahi süt emen bir çocuk idi. 4. senede idi ki Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh vefat etti ve bu eşsiz insanın terbiyesinden istifade etme fırsatını ele geçiremedi. İkinci zat Muhammed bin Abi Huzeyfe idi. Bu dahi eshablardan değildi. Onun babası Yamame'nin savaşında şehit olduydu. Ve Hazreti Osman onun terbiyesini kendisi almıştı eline. Ve çocukluğundan beri kendisini yetiştirmişti. Hazreti Osman halife olduğu zaman kendisinden bir yer istedi. Hazreti Osman vermedi. İzin istedi ki ben dışarı çıkarak bir iş yapayım. Kendisi izin verdi. O Mısır'a geçti. Oraya giderek Abdullah bin Sabah'ın dostlarıyla birlikte Hazreti Osman aleyhinde insanları kışkırtmaya başladı. Mısır ahalisi Medine'ye saldırdıkları zaman bu onlarla birlikte geldiydi. Fakat belli bir zamana kadar geri gitti. O fitne zamanında Medine'de değildi. Üçüncüsü Ammar bin Yasir idi. Bu eshablardan idi. Ve onun aldanmasının sebebi şuydu. Hazreti Müslim izah etmiştir. Siyaseti bilmiyordu. Siyaseti hiç bilmiyordu. Hazreti Osman onu Mısır'a gönderdiği zaman oranın valisi hakkında bir rapor verin. Abdullah bin Sabah onu hoş geldiniz diyerek onu vali aleyhinde çevirdi ve o vali öyle insanlardan idi ki onlar kafirlik zamanında Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e muhalif olduydular ve Mekke fethinden sonra Müslüman olduydu. Onun için kendisi hemen onlara aldandı. Vali aleyhinde muhalefet etmişti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisinden dolayı oradaki muhaliflerin söylediği sözler Hazreti Osman ve vali aleyhinde onlara aldandı Hazreti Ammar ve dedi ki buna zaten muhalefet etmiştir. Onun için hala dahi İslamiyet'i kabul etmemiştir ve bu gibi kötü işlerde bulunuyor olacak. Vali aleyhinde kötü zanda bulunarak yavaş yavaş Hazreti Osman aleyhinde de onu kötü zanna koydular fakat yine de isyan etmedi. Medine'ye saldırdıkları zaman Medine'deydi. Evinde sessiz kaldı. Bunun dışında o fesatçılarla hiç bir yardım etmedi onlara fiilen. Budur zaafunu. Medine'de olmasına rağmen müfsidler elinde, fesatçılar elinde onlara mani olmadı. Fakat fiilen ona dahi iştirak etmedi. Ve o müfsidlerin kötülüklerinden onun
tamamen uzak kaldı. Hazreti Ali, Hazreti Ammar, Hazreti Ali ile birlikte kaldı. Onun Cemel ve Cenge Siffin de onun kendisiyle birlikteydi. Hazreti Abdurrahman el-Salabi Sulami diyor ki Siffin savaşında biz Hazreti Ali ile beraberdi. Ben Hazreti Ammar bin Yasir'i gördüm. Her nereye giderse, nereye yüzünü çevirirse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshabları kendisinin arkasında gidiyorlardı. Sanki onlar için bir bayrak gibiydi. Hazreti Abdullah bin Salam'a beyan eder. Siffin savaşında ben Hazreti Ammar bin Yasir'i gördüm. Bu öyle bir savaştır ki Hazreti Ali ve vali vardı, Suriye'nin Emir Muaviye arasında olduğuydu. Diyor ki ben gördüm, yaşlandıydı. Hazreti Abdullah bin Salam'a beyan eder. Uzun boyluydu. Rengi dahi esmer idi. Eli çırpınıyordu, sarsılıyordu. Dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben bu kılıçla birlikte Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte 3 savaş yaptım. Bu 4. savaştır. Allah adına yemin ediyorum eğer bunlar bizi öldürerek döve bizi geri çevirirlerse ben yine diyeceğim ki biz hak üzerindeyiz ve bunlar yanlışlık üzerindedirler. Abul Bakhtari diyor ki Siffin savaşı zamanında Hazreti Ammar bin Yasir dedi ki bana süt getirin. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dediydi sen dünyada son içeceğin şey süt olacak. Süt getirildi. Hazreti Ammar süt içti ve ondan sonra ilerleyerek savaşarak canını verdi ve orada şehit düştü. Bir rivayet vardır. Hazreti Ammar'ın yanına süt getirildiği zaman Hazreti Ammar güldü ve dedi ki bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduydu sen en son olarak içeceğin süt olacak. Ve mutluydu ki ben bugün şehit oluyorum. Hazreti Ammar bin Yasir Siffin savaşında buyurdu ki cennet kılıçların altındadır ve su pınara yaklaşacak. Ben bugün sevgililerimle görüşeceğim. Ben bugün Hazreti Muhammed ve kendi taifesiyle, kendi grubuyla görüşeceğim. Hazreti Abdurrahman bin Abdi babasından rivayet eder. Hazreti Ammar bin Yasir radıyallahu anh Siffin'e giderken Fırat nehri kenarında dedi ki ey Allah eğer ben bilseydim ki sen daha fazla seviyorsun ki ben kendimi bu taştan dışarı düşüreyim ben bunu yapardım. Eğer ben bilseydim ki senin rızan şundadır ki ben burada bir ateş yakayım ve içinde ben yanayım ben aynısını yapardım. Eğer bilseydim senin rızan şundadır ki ben kendimi suya düşüreyim ve orada gark olayım ben aynısını yapardım. Ben senin rızan için bu savaşa katılıyorum. Ben istiyorum ki sen beni başarısız bırakma ve yalnız senin rızanı istiyorum. Hazreti Ammar bin Yasir Abu Vadiye Muzni şehit etti. Bir kılıç vurdu ve düştü. Başka birisi Hazreti Ammar'a saldırdı ve onun başını kesti. Ve sonra her ikisi savaşarak Muaviye'nin yanına geldiler. Hepsi diyordu ki ben onu öldürdüm. Hazreti Amr bin As dedi ki o zaman Muaviye ile birlikteydi, sahabiydi. Fakat bazı hatalarından dolayı Muaviye'nin yanındaydı. Fakat iyi bir kimseydi. Onun sözünden belli oluyordu. Hazreti Amr bin As dedi ki Allah adına yemin ediyorum her ikisi yalnız ateş için savaşıyorlar. Hazreti Ammar'ı şehit ettiler ve bunlar diyor ki ben onu öldürdüm. Öteki diyor ki ben şehit ettim. Siz hep ikiniz ateş için çırpınıyorsunuz. Hazreti Ammar bunun sözünü dinledi. Muaviye. Her ikisi geldiği zaman Muaviye dedi ki senin söylediğin ben asla söylediğini ben görmedim. İnsanlar canlarını dahi bize verdiler. Ve sen her ikisine bu diyorsun ki siz ateş için çırpınıyorsunuz. Hazreti Amr dedi ki Allah adına yemin ediyorum. Söz nedir? Allah adına yemin ediyorum ki sen de iyi onu biliyorsun ve ben istiyorum ki ben ondan 20 sene önce ölseydim ve bu olay olmazdı ki biz böyle savaşalım. Hazreti Ammar'ın vefatı Hazreti Ali zamanında, hilafet zamanında Siffin savaşında 37 Hicri'de 94 yaşında oldu
Bazı kimseler 91 ya 95 yaşı diyorlar. Hazreti Ammar bin Yasir Siffin'de defnedildi. Yahya bin Abis beyan eder. Hazreti Ammar bin Yasir şehit edildiği zaman o dedi ki benim elbiselerimde beni defnedin. Çünkü ben Hazreti Ali aynı elbiselerde kendisini defnetti. İshak diyor ki Hazreti Ali, Hazreti Ammar bin Yasir ve Haşim bin Utba'nın cenaze namazını kıldırdı. Hazreti Ammar kendisinin yanında tuttu ve Haşim'i ve her ikisine 5 yahut 6 7 tekbir söyledi. Budur idileri bu eshablar ki onlar hak için savaştılar ve hak için canlarını verdiler. Allah-u Teala hepsinin onların derecelerini yükseltsin. Onların biraz daha fazla olaylar vardır. İnşallah Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.